Diolch yn fawr iawn, Llywydd. Mae Caergybi yn agosach at ddilyn nag ydi o at Lerpwl. Dim ond rhyw hanner milltir sy'n ynddi hi, ond yn Herma yn Masnach ni mewn llawer pwysicach wrth gwrs. Mi ges i'n magu ac o'n i'n teimlo mod i'n cael yn magu mewn frontier Ewropeaidd. Dwi'n cofio picio draw i Dynleri am curry ar nos Sadwrn a penwythnosa lu draw yn Nilyn. Ond gymaint o hwyl ag oedd y cyswllt yna. Wrth gwrs, mae'r manteision o gael y cyswllt agos yna'n rhedeg yn llawer dyfnach na nosweithiau hynny draw yn yr Ynys Werdd. Mae'r hyn dyn ni'n ei drafod heddiw, y cytundeb y madael yma, yn wahanol iawn i'r hyn gafodd ei addo nôl yn 2016. Ac mae'r ffaith yn bod ni wedi cyrraedd at y pwynt yma rwan yn dangos i fi camgymeriad, os da chi am fod yn garedig, neu y twyll fel y byddwn ni yn ei weld o beidio bod wedi cynnig cynllun i bobl cyn y referendwm. Oherwydd rwan yr ydyn ni'n darganfod y gwirionedd o geisio tynnu'n hunan oddi wrth berthynas sydd wedi gweithio mor ffafriol i ni drwy gydol fy mywyd i. Dwi'n Ewropead balch, wastad wedi bod oherwydd fel cenedlaetholwr a rhyngwladolwr Cymreig, dwi eisiau i Gymru fod yn rhan o rwydweithiau ehangach. Felly dwi'n hapus iawn i gadarnhau yr hyn oedd Gareth Bennett yn ei ddweud. Mae gwledydd bach annibynnol fel Cymru yn elwa o fod yn rhan o rwydweithiau rhyngwladol, a dwi eisiau i Gymru annibynnol fod yn rhan o rwydweithiau Prydeinig ac Ewropeaidd yn y dyfodol ar gyfer yn plant i a'i plant nhw. Ac nid ryw rwydweithiau haniaethol ydy'r rhain. Maen nhw'n rwydweithiau go iawn sy'n cael effaith go iawn. Dwi wedi crybwyll Caergybi yn barod. Does dim angen i fi sôn am bwysigrwydd y porthladd hwnnw yng nghyd-destun economi Ynys Môn, ond wrth gwrs mae o'n groesiad cwbl hanfodol o ran y berthynas rhwng Prydain a'r Undeb Ewropeaidd. Yr ail borthladd roll-on, roll-off prysura yn ynysoedd Prydain yn ail i Dover, ac mae traffig masnach drwy Gaergybi wedi cynyddu 694% ers i'r farchnad sengl Ewropeaidd gael ei chreu. Mae symudedd rhwydd masnach drwy Gaergybi yn gwbl hanfodol i iechyd economaidd y porthladd a'r dre honno, a does dim angen i ni ddychmygu yr effaith fyddai y madawiad caled o'r Undeb Ewropeaidd yn ei gael, ac wrth gwrs does gennym ni ddim sicrwydd dan yr hyn sy'n cael ei gynnig yn y cytundeb ar hyn o bryd. Oes, mae yna sôn am gytundeb backstop, fydd na ddim llawer o newid am y tro ac yn y blaen, ond dwi ddim yn fodlon cymryd risg efo'r math yna o ansicrwydd. Da ni'n gwybod y bydda ffin galed yn niweidiol iawn, ond yn barod da ni'n gwybod bod na ferries go iawn, nid syniadau, nid bygythiadau, ond ferries go iawn yn cael eu hadeiladu i wneud y croesiad yn uniongyrchol o Gaergybi i gyfandir Ewrop. Gadwch i fi droi at amaethyddiaeth. Mor bwysig i fôn yn economaidd, yn gymdeithasol, yn diwylliannol, yn ieithyddol. Da ni eisoes yn gweld effaith Brexit cyn i ni adael, a hynny yn ffurf yr ymgynghoriad Brexit a'n tir sy'n paratoi'r ffordd at gael gwared ardaliadau uniongyrchol i ffermydd teuluol, i ffermydd yn gyffredinol. Wedyn mae'r bygythiad i farchnadoedd yn ffermwyr ni sy'n dal yn gwbl ansicr. Ac ydy mae'r undebau amaethyddol yn deud falle bod y cytundeb yma yn well yna dim cytundeb ar ansicrwydd llwyr fydda hynny ni gynrychioli, ond mae yna le wrth gwrs i stopio'r holl broses a dyna'r unig beth allai gynnig rhyw fath o sicrwydd i ffermwyr. Wedyn mae'r holl narratif Brexit yn dydy hi, nid dim ond tan seilio Ewrop ydy'r nod yn fan hyn. Does gen i ddim amheuaeth am hynny, ond Prydeineiddio a dad-gymreigio. Mi welson ni be ddigwyddodd yn y sioe frenhinol.
bwyd Cymru'n cael ei frandio fel bwyd Prydeinig. Yr wythnos yma, mi weles i lyniau o gig oen Cymreig yn cael ei werthu efo label Jack yr Undeb yn archfarchnad Morrisons. Rhywbeth oedd ddim wedi cael ei wneud o'r blaen. Mae Prif Weithredwr Hybu Cig Cymru wedi cyfeirio at astudiaeth sy'n dangos bod y brand Cymreig yn llawer mwy effeithiol, yn gryfach brand na'r brand Prydeinig, pan yn gwerthu farchnadoedd Ffrainc, marchnadoedd fel yr Almaen hefyd a'r Eidal, dwi'n credu. A nid dim ond cig, dwi'n sôn amdano fo'n fan hyn, mae 97% o gregyn gleision o'r fennau yn mynd i farchnadoedd Undeb Ewropeaidd, a maen nhw'n gorfod cyrraedd o fewn oriau aer o fod wedi cael ei tynnu o'r môr. Dyna'r bygythiad iddyn nhw. Halen Môn, halen gorau'r byd heb amheuaeth, yn falch iawn o fod yn gynnyrch Cymreig ac Ewropeaidd, ac wedi manteisio yn helaeth o gael statws Ewropeaidd gwarchodedig. Mae yna gymaint mwy allwn ni gyfeirio ato fo ran perthynas Môn a'r Undeb Ewropeaidd. SECAMS, yr adran o Brifysgol Bangor sy'n arloeswyr y maes technoleg yn ymwneud â'r môr, sy'n cyfrannu llawer i faes ynni môr, ac wedi manteisio'n fawr iawn o arian Ewropeaidd. Ddadl, cwmni arall o'r Alban, yr wythnos yma yn arwyddo cytundeb efo parth ynni morlais. Ac Ddadl wedi derbyn arian sylweddol dan gynllun Horizon 2020 yr Undeb Ewropeaidd. Mi aid dynnu at y terfyn, mae'r cloc yn mynd. Pobl ifanc Môn ydy'r garfan arall dwi'n bryderus yn eu cylch nhw. Yr cyfleon sy'n cael eu cau, cyfleon mewn addysg, y cyfleon i weithio. Mae'r ymfalchio yma mewn cau symudedd rhydd o bobl unwaith ag am byth yn rhywbeth sydd yn wrthyn i fi fel tad i drio blant sy'n yn gweld y byd fel ei iard gefn ac yn gweld y cyfleon sy'n dod yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd. A da chi'n gwybod be mae pobl ifanc yn dallt? Da ni'n gwybod gymaint o bobl ifanc, gymaint o 70% neu fwy o'r rhai rhwng 19 a 40 oed, nath bleidleisio i aros yn yr Undeb Ewropeaidd. A da ni'n fodlon aberthu i dyfodol nhw yn enw rhyw fath o ddemocratiaeth perverse, sy'n ymwrthod a rhoi pleidlais unwaith eto i bobl. Mae yna ddau reswm pam dwi'n cefnogi rhoi pleidlais i bobl eto. Un, oni dydy'n werth gwneud penderfyniad ar sail tystiolaeth go iawn, ac felly edrych ar be'n union ydy'r rhwysradol yr Undeb Ewropeaidd, a dau, oni dydy'n bwysig bod democratiaeth yn rhywbeth sy'n mor gyfoes a phosib. Dyna pam bod etholiadau'n cael eu cynnal bob chydig o flynyddoedd. Oherwydd mae pobl yn newid i meddyliau. A rheswm maen nhw'n colli ffydd mewn un blaid wleidyddol neu mewn syniad y bosib ydy oherwydd bod nhw'n gweld tystiolaeth ac yn newid i meddwl. Mae'r dystiolaeth wedi newid. Mae'r dystiolaeth yn glir o'n blaenau ni. Gadwch i ni fesur yn gyfoes a dangos yn bod ni fel Cynulliad Cenedlaethol Cymru yn ddifrifol ynglŷn â democratiaeth heddiw, nid democratiaeth yn seiliedig ar gelwydd ychydig o flynyddoedd yn ôl. Joyce Watson.